Biasa jago. Bola kawan. Terjadi pergantian pemain dari Pemuda Gating. Keluar Bobi dengan nomor punggung 7, masuk Tio dengan nomor punggung 8. Terjadi pergantian pemain dari Belmesra, keluar Ami dengan nomor punggung 21, masuk Revan dengan nomor punggung 23. Gol pertama dari Pemuda Gating, Tio dengan nomor punggung 8. Skor bermain jadi 1-0. Tempel, tempel. Tambah ini, tambah ini. Habisnya kenapa? Mana? Naik kiri. Iya, tem. Jang manggurebe, tenang, iya. Jang dengar, jang dengar, jang dengar. Jang dengar. Baik, kamu sudah. Kalamu. Buka. Jang dengar, jang dengar. Buka, minta dekat. Jang dengar. Minta dekat. Jang dengar. Dengar mana? Kancing. Satu kali lagi. Tabrak. Balik. Buka. Tenang, tenang. Sio, itu seng lagi. Kaka kisi belakang sana, kaka. Waktu. Kaka. Lihat, lihat. Minta dekat. Ya. Wasit apa lagi? Ganti, ganti sepatu. Sini, mana? Sini, mana? Jalan sini saja. Yang tinggal lapangan. Ayo. Tenang, tenang. Tanah tinggi, tenang. Tempel. Hampir naik. Oh, tapi talinga nih dekat. Ya. Siapa ini? Esther kah? Siapa ini? Lia. Esther kah? Lia. Tenang. Oh, ini siapa? Minta, minta dekat. Hah? Minta, minta, minta. Ipin? Istrinya siapa? Kasih. Malah kasih, aduh, malah kasih. Siapa ini? Hah? Nggak boleh bilang. Kalau barang jangan beta. Hah? Yang boleh, yang jawa motor. Apa, siapa? Iya, iya. Oh, nggak boleh. Sini, sini, siapa lagi? Kenapa itu? Ada nonton bola. Baik, eh. Salah itu, salah. Lia, Lia, orang. Barang datang bikin apa ya, Mas? Tadi tuh. Di mana, Bar? Di mana? Iya, iya, iya. Keluar. Weh, sabar. Barang ada acara apa? Udah, kami main. Masih di mana ini, Mister? Dalam kota? Di mana? Tambah beta uang do. Beta seng ada data. Seng ada data. Iya. Beta tidak simpan sini. Tambah beta 20 jua. Lemari. Iya. Ya. Nanti be bilang lai tapi ambe. Ya. Ester, Kaju bilang katong bingung. Di mana? Nggak tahu nih, baru saya datang. Ini sudah lama. Dia telepon, dia tanya kata Kaju bilang begini. Ini saya datang, dia bilang itu dia telepon. Wasit. Jalan, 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 jalan. Jalan, jalan. Jalan. Jangan, wasit jangan penonton. Kadang-kadang penonton ini, ini. Kasih. Bola hitam. Mana bisa bilang sih nomor 10. Terus kalau virus ular. Ular terus. Ular yang cele papan, papan sana itu. 1-0. Hitam, bola hitam. Beda lai. Lagi. Bola gawang. Jalan. Jalan. Woi, sikat. Balong, balong. Tempel dia, tung. Jalan, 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 jalan. Iya. Minta dekat, tung. Terjadi pergantian pemain dari Bumi Mesra, keluar Devan dengan nomor punggung 23, masuk Billy dengan nomor punggung 18. Pergantian dari Pemuda Gatik, keluar Yan Selo dengan nomor punggung 5, masuk Lekson dengan nomor punggung 11. Iya. Sudah toh? Juara tuh. Juara 1. Lagi, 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 lagi. Bola dulu. Bola dulu. Tahan, tahan, dua, tahan, dua, tahan. Delapan, basatu. Kaki nih.